Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы 85 азы сӕххӕсты цытӕн Дзауы районы администрацийы кусджытӕ Джиоты Андрейы сӕргълӕудӕй ӕмӕ районы мидхъуыддӕгты хайады минӕвӕрттӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой Дзауы поселочы Кады аллейӕ хъайтарты цырты раз. Иу ус ӕмӕ райалӕугӕ ссардтой фӕмардуӕвӕг хъайтарты рухс нӕмттӕ. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн Дзауы районы администрацийы культурӕйы хайад бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон концерт. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей ӕмӕ банысан кодта, рох кӕй хъуамӕ ма уой фашизмӕй нӕ чи фервӕзын кодта, уыцы хъӕбатыр адӕм. Ровно 75 лет назад фашистская Германия капитулировала. И практически Советский Союз покончил с фашизмом на земле. В эту победу свою, можно сказать, огромную лепту внесло и население Осетии. Только из Джавского района ушло на войну 2000 с лишним человек. Из них не вернулось даже половины. Вот в этот торжественный, в такой вот день, 9 мая, мы хотим почтить память наших ветеранов. Концерты хайад райстой Гӕбысты Маир, Санахъоты Алан, Хуыдзейы культурӕйы хӕдзары вокалон къорд Нартӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Эту песню о тех я пою, кто и в мирное время в строю. Тех, кому свой покой доверяет страна, для кого честь и долг, то не просто слова. Честь и слава вам, люди в погонах, за свет солнца в березовых кронах и за чистое небо страны. Вы гордость и слава нашей земли. Мне кажется порой, что солдаты с гробами, не пришедшие поры. Дунейы коронавирусы аппараты аххосӕй сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ концерт ацыд ӕнӕ сценӕмӕкӕсджытӕй. Залмӕ ӕрбахастой районӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ чи ацыд, уыдоны къамтӕ. Бязарты Стелла, Тедеты Лиана, Цхуырбаты Ирана, информацион рауагъд абон.